rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja mongolbar, 31 tarík Julai 2018. Aijjar hóbor loi onorar fúañti así añí Ashmir. Foila cúrut sai aijjar hóboror surhi ókkol. Ruáingga ókkolore zulum goijjé de hín tahakik goríbolla hoi aró uggwá komitir nomainda mutayin goijjé Bormar president ofisot. Ruáingga ókkol duk fadde hítarar hotá no foóraibar aros British MP. Arkanottú Ruáingga niyalai di bosór furar gái de hínor hálot toskora. Bormat bout zaga ókkolot faní uçí morar gona de begór uwar gona barát asé hoiyé zimmadare. Mobailot sóbut faiyé de hín hontú aiccé hoi no fare hoi muzu bani diyé adalotot. Bidecór hóboror surhi. 4 miliyon Asam musolman ókkolottú citizenship hárilor Modi hókumote. Ijiptor hókumotor zimmadar ókkolor miting goríbolla Hamasor lidar foóñiccé Kairo. Hóboror húlasa. Gelde bosór Bormar hókumotor jomhuri fous ókkole Arkanot Ruáingga ókkolor uore jenosaid gorí lak lak Ruáingga ókkolore Bangladec far gorái diyé de hínor mojbut sóbut ókkol tuaibólla dec bideci mahér ókkol Arkanot zaibolla hoilé Bormar hókumote ejazot no di mamala ói 11 mac baade Arkanot zulum óiye de hínore tahakik goríbolla hoi Bormar hókumote yar age komiti uggwá elan goijjíl de híbat gelde hailla nomainda mutayin goijjé hoi Bormar president ofisottú sair zonor nam elan gorí boyannama niyolai diyé. Sair zonor nam elan goijjé de héçe bútore ekzon Filipinor, ar ekzon Japanor adde, ar duizon Bormar manúic de hín dahá giyé. Arkanor zulum tahakik goríbolla hoi komicon banai diyé de híbar ciyarmen hísafe Filipinor furan Deputy Foreign Minister Rosario Manalore zimma di, ar tinzon membar hísafe loiyé de héçe bútore Japanor UN Foreign Ambassador Kenazu Oshima, decór dostur banar departmentor furan ciyarmen ar ukil Mia Thing adde furan UNICEFor zimmadar Doktor Aung Tun Thengor nam elan goijjé. Bormar hókumote nize baze zulum gorí tahakik goríbolla hoi komisonor nam elan goilleyo komison híbaye sóiyi tahakik goríbo de híyan buzá no zar buli HRW zimmadar Brett Adame riportar ókkolore hoiyé. Arkanot zulum goijjé de hín hone hare goijjé hín tahakik goríbolla dec bideci mahér ókkol Arkanot zaito dibolla hókor dhaiyot zimmadar ókkole aij foijjonto hoóat asé. British Prime Minister Theresa Mayr hásarbaror nomainda hísafe MP Rusana Ali Bangladecót sófor goijjé de híbattú thaim niyolai Koksbazaror elakat Bormar hókumotor jenosaidor zoriya sára luwa foijjé de Ruáingga ókkolor héçe zai hálot ókkol tahakik goijjé. Bangladecót sára luwa foijjé de 1 miliyonottu aró beci Ruáingga ókkolore emdadi modot goríbolla UN e bajet tuaiyé de héçe sirif tin borator ek borat bajet faiyé de buli MP Rusana Aliye hoi dec bideci komiuniti ókkolore modot gorí zaibolla aros goijjé. Kemor hálot ókkol saásita gorí zai baade gelde hailla British MP Rusana Aliye boyannama niyolai hoiyé de, zodi hainda báñgi adde faní uiththé de hínor zoriya beci gór ókkol luksan óiye de dahá giyé. Ar muúntu zai aró hótara óibo de hínor hálot dahá zar buli hoi Ruáinggar dukkór hotá no foóraibolla dec bideci komiunitire aros goijjé. Gelde bosór 25 Agostor din lóti Bormar hókumotor jomhuri fous ókkole Arkanor Ruáingga ókkolor uore jenosaid gorí lak lak Ruáingga ókkolore Arkanottú niyolai di baade decór bútoror hálot adde Ruáingga wafesir babote Washingtonor Heritage Foundationot mojlis goijjé de íbar Bormat táke de furan Ruáinggar MP Mastor Anuar sáfe buzái diyé. Decór bútore Ruáingga ókkolore hoóñtoloti Bormar hókumot adde Mog koume Ruáingga ókkol Arkanor no hoi forok gorí sóluk goródde hínor babote yó buzái di Ruáingga ókkolore wafes Arkanot loi zaibolla egriment ókkol goijjé de hínot Ruáingga ókkolore hók no dibar beci cer ókkol asé buli yó Mastor Anuare mojlisot hoi diyé. Ziyánolla Ruáingga ókkol bosór furai baade yó zaile hoçé zaibo de híyan hoi surhi di gelde hailla Washingtonor The Heritage Foundationot mojlis íba goijjé. Ruáinggar mosala hál goríbolla Ruáinggar mosalar asól gujja buzí hál gorónnan bicí zoruri buliyó hoiyé. Ar Rohingyar mosola hál goríbolla beggúnottún aró bicí US or sáñt zorurot buliyó Mastor Anuare mojlisot hoiyé. Gelde ek hafta lóti lattát dhañr zor donor zoriya Bormar bout zaga ókkolot faní uçí maincór moutor gona de begór ói zaibar gona bari zargói buli hókumotor zimmadar ókkole hoiyé. Faní hókkulottún aró bicí uiththé de héçe Mo, Karen State adde Poggu, Tanazari adde Moggu divisionot hókumotor list motafeke 11 zon maincór mout ói 1,19,000 manúic gór sára óiye buli National Disaster Management Departmentor zimmadare hoiyé. Ar ek dhákottú Irrawaddy, Sagaing Division adde rajdán Naypyidawt faní uiththé buli hoiyé. Bout zaga ókkolot faní uçí bicí luksan óiye de héçe manúic duk fadde híyanolla hítarattú aró modotor zorurot óiye buli Poggu divisionor hókumotor zimmadar ókkole hoiyé. Arkanot Bormar militari ókkole Rohingya ókkolore ódor baáre zulum goijjé de híinor mojbut sobut ókkol Reutersor riportarottú asé hoi cúba gorí Bormar hókumote gereftar goijjé de Reutersor riportar duizonore adalotor hosúrbon thóorai ehón foijjonto adalotot tulanama gorát asé. Reutersor riportar duizonor bútottu ezzonor telifónot fulise mojbut sobut ókkol faiyé de híinor babote gelda háila Rengunor adalotot muzubani dibolla tuillé de ottót telifónot sobut ín hontú aiccé hoi nofaré hoi Reutersor riportare hoiyé. Reutersor riportar duizonore gereftar gorí baade fulise 2 háftalla rimanot loigil de thaimot hítarare biyúc gorí félai, hítarar telifóno loi félai buli hoiyé. Reutersor riportarottú fulise telifónot sobut ókkol faiyé hoi adalotot pec goijjé de sobut hín bicí norom sobut buli Reuters riportaror ukile adalotot hoiyé. Ar mamala híyan banawoti mamala buliyó hoiyé. Bidecor hóbor. Indiyar uttor fuke asé de Assam stateot 4 miliyon foijjonto Musolman ókkolore bidecóttu goille hoi hítarar citizenship hári loibolla gelda háila Indiyar hókumotottú order diyé. Ze manúicgín 1971 Bangladecót larái solil de thaimot Bangladecór Musolman Indiyat goille de buli hoi hítarare dec sára banai félaibolla karwai saladde buli hoiyé. Assamor National Registration of Citizen hoó de NRCr babote Modi hókumote ahéri draft niyalai de híbat manúic inore decóttar hókottú mahárum gorí féladde híyan Modi hókumote aiyédde bosór búçor age Musolman ókkolore nicána banai bec abadi Hindu ókkolottu sáñt faibolla gorédde buli siyasi báfoiya ókkole hoór. Indiyar Modi hókumote Israeli policy estemal gorí manúic hínore decóttar hókottú mahárum gorí féladde híyane elakar hálot bicí gorom ói zaibar emkan dahá zar buliyó báfoiya ókkole hoiyé. Folostini ókkolor Turki adde siyasi mamala ókkolor babote Ijiptor hókumotor zimmadar ókkolloi mocora goríbolla gelda háilla Folostini Hamasor nomainda dháiyoggware Salah al Aruriye soddari gorí Ijiptor rajdán Kairot foóñiccé. Nomainda dhái híbare Hamasore ehón solai loi zatte Musa Abu Marzuk loiyóddo sairjon nomainda asé buli Hamasor hotá hoibar ejazot asé de Faiz Barkume hoiyé. Folostinor president Mahmud Abbasor nomaindar dháiyoggwayó Ijiptot defeçaibar asé buli gelde cónibare Folostinor president Mahmud Abbase hoilde asé. Ijipe Hamas adde Fatah duni dháiyore milibólla mocora diyé de híbar baade duni dhái milibólla razi ói mitin ibá goríbolla giyé de buli hoiyé. Hóbor furaibar age surkígin aró ek monto sai. Rohingya ókkolore zulum goijjé de tahkik goríbolla hoi duniyare daháibolla aró uggwá komitir nomainda mutayin gorí nam elan goijjé Bormar president ofisot. Kemot adde decór bútore duk fadde Rohingya ókkolor dukkór hotá no foóraibólla dec bideci komiuniti ókkolore aros goijjé British MP Husnara Ali. Arkanot Rohingya ókkol niyolai diyé de hín bosór furai giyé de hínor babote adde wafes zaibo de Rohingya ókkolor babote Washingtonot The Heritage Foundationot buzái diyé Rohingyar furan MP Mastor Anwar. Bormar bout zaga ókkolot faní uiththé de héçe 11 zonor moot ói 1,19,000 manúic begór óiye buli hoiyé hókumotor zimmadare. Reuters riportaror telifónot sóbut faiyé dé híin hontú aiccé hoói nofaré hoi muzu bani diyé adalot. Aiyédde bosór búthot bec abadi Hindú ókkolór sáñt faibolla 4 miliyon Asam Musolman ókkolóttu sitizenship hái loiyé Modi hókumote. Ijiptor hókumotor zimmadar ókkollói mocuwara goríbolla Folostini lidar ókkol foóñiccé Ijiptor rajdán Kairot. Aijjar hás hóbor óilde ettún, ar beci sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar Visionor hóbor onor mobail ya kompiutarot foóñsibolla vidiyor nisottú asé dé subscribe button sibo, ar hóbor beggúnor age faibolla dhákottu asé dé bell icon ó sibi rakó.